Drie keer op Dus in de felle zon, hè. Ja, is dat niet echt. Hij baat, heeft nog Nou, bier. drie keer denk ik. Nou, dat is Wie kan Ja. dat zien? Maar hij doet het nog steeds best goed. Nee. Ja. Ja, maar dan geef ik ook heel stoot. Nee, Goed maar eigenlijk, doet het doet het ook volgens mij. Maar het scheelt dat dat Ja, gewoon doorlullen nou. Ja. Maar net een vieze rooster aan, lala, lekker. Dat zijn die. Hoe is het ding, joh? Ja, dat is vakantie mee, hè? Ja. Anti-murks en dergelijke, hè? Anti-murks. Ja. De andere nog niet. Ja, maar die staan wel... Maar ja, Ja. Ja, ik ben niet gelijk hoor, of De braak. Kan je net helpen? Ja, hè? Ik weet niet waar. Ja. Ja, een beetje over. Ja, anti-murks. Ja, We hadden van twee, ik had twee dingen op de hoek gezet. Die staan Ja. buiten. Maar hij moet ook elke dag water. Maar hij is nou weer af. Lijkt een Bourgondisch pop. Ja, want op een moment ik denk, nou.